Imagina un estado bañado por el sol eterno, donde playas de arena blanca se besan con olas turquesas y el aire salado se mezcla con el dulzor de naranjas maduras colgando de árboles centenarios. Florida, el Sunshine State, ha sido durante décadas un imán para soñadores, turistas que buscan el calor tropical, jubilados que anhelan atardeceres rosados sobre el Golfo, inmigrantes de Cuba, Haití y Venezuela, que traen consigo ritmos de salsa y aromas a arroz con frijoles negros cocinados en ollas humeantes. Aquí, las noches vibran con el zumbido de grillos en manglares y el eco distante de olas rompiendo contra muelles, mientras palmeras susurran secretos al viento húmedo. Pero bajo esta postal idílica se extiende una sombra alargada, un silencio roto solo por el suspiro de vidas al borde del abismo. Florida no es solo resorts y parques temáticos, es también el epicentro de una epidemia invisible, donde el fentanilo, ese opioide sintético más letal que un huracán, reina en las vidas de miles de sin techo. Cómo un paraíso de sol y mar se convierte en un laberinto de desesperación. Retrocedamos un poco. Florida, explorada por Ponce de León en 1513 en busca de la fuente de la juventud, floreció como un mosaico de influencias, desde los indígenas seminolas que cazaban en pantanos con canoas talladas en ciprés, hasta los colonos españoles que plantaron los primeros naranjales. En el siglo XX, el boom turístico transformó el estado. Miami se convirtió en un hub de glamour con sus edificios art deco y playas llenas de cuerpos bronceados, mientras Orlando erigió imperios de fantasía con castillos iluminados. Pero este crecimiento trajo desigualdades, huracanes devastadores como Andrew en 1992 y Irma en 2017 arrasaron comunidades, dejando a miles sin hogar, y la economía dependiente del turismo, con salarios bajos en hoteles y parques, creó una brecha abismal. Hoy, con una población de más de 21 millones, Florida enfrenta una tasa de desempleo del 3,5%, pero oculta una pobreza que afecta al 13%, agravada por el costo de vida en ciudades como Tampa y Jacksonville. Y en medio de esto, el fentanilo ha explotado. Producido en laboratorios clandestinos y traficado por rutas caribeñas, este veneno es 50 veces más potente que la heroína. En 2022, el estado reportó más de 7.000 muertes por sobredosis, muchas entre los 100.000 sin techo, que duermen en parques húmedos o bajo puentes, donde el olor a salitre se mezcla con el de basura y desesperación. Esta no es mera decadencia, es un retrato empático de resiliencia humana. En Florida, donde el sol se pone tiñendo el cielo de púrpuras intensos, comunidades luchan por reescribir su narrativa. Pero antes de sumergirnos en sus victorias, siente el latido de este estado, el tacto arenoso de playas que esconden jeringas, el sabor salado de lágrimas en un refugio improvisado y las voces que, contra todo, sueñan con amaneceres mejores. ¿Estás listo para ver más allá del sol? Si este atisbo a las profundidades ocultas de Florida te ha despertado una curiosidad por las realidades que yacen bajo la superficie, únete a la aventura suscribiéndote, dándole like a este video y activando la campanita para no perderte ni un capítulo de DocuTierra. Exploremos juntos los misterios que el mundo guarda. Adentrémonos en el tapiz histórico de Florida, un estado que surgió como un crisol de exploraciones, conflictos y sueños tropicales, forjando un legado que aún resuena en sus playas y pantanos. Imagina el año 1513. El explorador español Juan Ponce de León pisa tierra firme, atraído por leyendas de una fuente de la juventud, nombrando esta península la Pascua Florida, por sus flores exuberantes, y la Pascua Florida. El aire húmedo carga olores a salitre y manglares, mientras indígenas como los Timucua y Calusa navegan en canoas de ciprés, cazando con arcos tallados y honrando la tierra con rituales que involucran danzas alrededor de fogatas crepitantes, donde el humo de hierbas sagradas se eleva como ofrendas a espíritus del agua. Estos nativos maestros de los Everglades vivían en armonía con cocodrilos y aves zancudas, tejiendo cestas de palmas con texturas ásperas que contaban historias tribales. Siente el tacto fresco del agua pantanosa en tus pies, el sonido de remos cortando la superficie quieta y el sabor salado de ostras frescas recolectadas en bahías ocultas. Una gastronomía simple que fusionaba mar y tierra,
precursora de platos como el conch fritters, que aún se sirven en Keys con un crujido dorado y jugo de limón picante. El colonialismo transforma este paraíso. Españoles construyen fortalezas como San Agustín en 1565, la ciudad más antigua de EEU, con murallas de coquina, una piedra caliza que absorbe cañonazos como esponja, mientras piratas caribeños merodean costas, dejando leyendas de tesoros enterrados. En el siglo XVIII, británicos y luego estadounidenses reclaman el territorio, impulsando plantaciones de algodón y caña de azúcar en el norte, trabajadas por esclavos africanos que traen ritmos de tambores y espirituales cantados al atardecer, con voces profundas que se mezclan con el zumbido de mosquitos. Imagina una plantación en Tallahassee. El olor dulzón de melaza hirviendo en calderos, el tacto pegajoso de cañas cortadas bajo un sol implacable y el eco de canciones como Wade in the Water, himnos de resistencia que evolucionarían en el blues sureño, con guitarra resonando en porches de madera crujiente. La Guerra de Secesión, 1861 a 1865, deja cicatrices. Florida, parte de la Confederación, ve batallas en sus pantanos, pero emerge con una identidad mestiza, influida por crackers, colonos anglosajones que arreaban ganado con látigos chasqueantes, creando una cultura vaquera con barbacoas de cerdo ahumado que impregna el aire de humo jícori y especias. El verdadero auge llega en el siglo XIX con el ferrocarril y el turismo. Henry Flagler, un magnate, extiende rieles hasta Key West en 1912, conectando Miami con el norte, atrayendo a millonarios que construyen mansiones en Palm Beach. Siente el traqueteo de trenes sobre puentes oceánicos, el viento salado azotando tu rostro y el aroma a cítricos de groves expansivos. Florida produce el 70% de las naranjas de EU en los 1920, con jugo fresco que chorrea dulce y ácido en mercados al aire libre. Inmigrantes cubanos huyen de la revolución en 1959, trayendo a Little Havana en Miami sabores como el café cubano fuerte y aromático, servido en ventanitas con espuma cremosa y ritmos de conga que llenan calles con bailes sensuales. Haitianos y jamaiquinos agregan capas, el griot, cerdo frito crujiente con plátanos maduros que se deshacen en la boca, y reggae que vibra en festivales, con bajos profundos que hacen temblar el suelo arenoso. En los años 50 y 60, el boom turístico explota. Walt Disney elige Orlando en 1965 para su reino mágico, transformando pantanos en parques temáticos donde el olor a algodón de azúcar se mezcla con fuegos artificiales. Tampa florece con Ybor City, un barrio fundado por inmigrantes cubanos, españoles e italianos en los 1880 para fábricas de cigarros. El tacto suave de hojas de tabaco enrolladas a mano, el aroma terroso de humo elevándose en salones donde se leen periódicos en voz alta, una tradición que fomenta comunidad. Curiosidades culturales abundan, el Florida Cracker Slang, con frases como Y'all para grupos y Bless Your Heart como bendición irónica, se entreteje con el Spanglish miamense, donde dame un cafecito pide un shot de espresso cargado de azúcar. Festivales como el Calle 8 en Miami celebran con mojitos refrescantes, menta machacada, ron y lima que enfrían la garganta en noches calurosas, uniendo generaciones en desfiles de conga. Sin embargo, este auge trae sombras. La segregación racial en los Jim Crow años confina a comunidades negras a barrios como Overtown en Miami, donde el jazz florece en clubes con saxofones melancólicos y el sabor picante de soul food como fried chicken crujiente con collard greens cocidos en caldo ahumado. La dependencia del turismo crea empleos precarios y huracanes como el de 1926 devastan, dejando a miles sin techo tempranamente. Florida en su apogeo es un testimonio de diversidad. Un estado donde el pasado indígena choca con influencias caribeñas, sureñas y modernas, forjando una identidad resiliente. Pero estas bases, tan vibrantes, sientan el escenario para transiciones turbulentas. ¿Cómo pasa un paraíso de sol a un abismo de adicción? Ahora, mientras el sol se oculta tras horizontes de palmeras que una vez simbolizaban promesas eternas, exploremos cómo Florida comenzó a tambalearse.
cómo su sueño tropical se agrietó bajo presiones invisibles, pavimentando el camino para la crisis actual de adicciones y desamparo. Imagina los años 70 y 80. El estado aún brilla con el allure de Miami Vice, con yachts surcando bahías y el aire cargado de sal y perfume caro, pero debajo late una inquietud, un olor a tormenta inminente que se mezcla con la brisa marina. La transición no fue un huracán repentino, sino una erosión gradual de factores económicos, ambientales y sociales que erosionaron las bases del Sunshine State, dejando a miles vulnerables al abismo de la pobreza y, eventualmente, al reinado silencioso del fentanilo. Siente el calor pegajoso de un atardecer húmedo, el tacto arenoso de playas erosionadas por olas crecientes y el eco distante de sirenas que empiezan a sonar con más frecuencia. El primer golpe vino de la naturaleza misma, con huracanes que se intensificaron por el cambio climático y el desarrollo descontrolado. En 1992, el huracán Andrew arrasó el sur de Florida, destruyendo 65.000 hogares en Miami-Dade y dejando a 250.000 personas sin techo temporalmente. Imagina el rugido ensordecedor del viento a 280 km por hora, el olor a madera astillada y salmuera inundando calles, y el tacto frío de agua estancada que pudre todo a su paso. Esta catástrofe no solo diezmó comunidades de bajos ingresos, muchas haitianas y cubanas en barrios como Little Haiti, donde casas de madera colorida se convirtieron en escombros, sino que expuso vulnerabilidades. Seguros inadecuados y reconstrucción lenta impulsaron una migración interna hacia ciudades sobrecargadas como Tampa y Orlando. La frecuencia de tormentas aumentó. Irma en 2017 dejó a millones sin electricidad, con vientos que arrancaban techos y el sonido de palmeras crujiendo como huesos rotos, agravando la inestabilidad económica. El turismo, pilar del Estado, generando 100.000 millones de dólares anuales en los 80, sufrió. Playas cerradas y hoteles vacíos dejaron a trabajadores estacionales, camareros, guías y limpiadores, sin ingresos, muchos terminando en moteles deteriorados donde el moho impregna el aire y el sabor amargo de café instantáneo se convierte en rutina diaria. Paralelamente, la burbuja inmobiliaria y la especulación aceleraron el declive. En los 2000, Florida se convirtió en epicentro de la gran recesión de 2008, con foreclosures masivas, más de 900.000 hogares embargados entre 2007 y 2008-2010, el mayor número en EEQ. Siente el peso de una llave de vuelta en una casa en foreclosure en Orlando. El silencio opresivo de barrios fantasma, donde el olor a pintura fresca de antaño se reemplaza por polvo acumulado. Esta crisis golpeó duro a comunidades latinas y afroamericanas. En Miami, donde el boom de condominios de lujo elevó rents un 50%, familias cubanas que preservaban tradiciones como el asado de lechón, cerdo marinado en mojo cítrico, asado hasta crujir con jugos que chisporrotean, se vieron forzadas a mudarse a suburbios lejanos o a la calle. El desempleo escaló al 11%, afectando industrias como la agricultura en el centro del estado, groves de cítricos diezmados por enfermedades como el greening, dejando a jornaleros, muchos mexicanos y guatemaltecos, sin trabajo, con el tacto áspero de frutos marchitos en sus manos y el aroma cítrico ahora teñido de podredumbre. La transición social se entrelazó con políticas fallidas y desigualdades arraigadas. La guerra contra las drogas de los 80, con su enfoque punitivo, inundó prisiones con arrestos por posesión menor, desintegrando familias en barrios como Liberty City en Miami, donde comunidades negras, herederas de la segregación, enfrentaron redadas masivas. Imagina una madre haitiana en una vivienda pública cocinando Diriak John John, arroz negro con hongos que tiñe el plato de un sabor terroso y misterioso, solo para ver a su hijo encarcelado, dejando vacíos en mesas familiares. Esta era vio el auge de pandillas en ciudades como Jacksonville, reclutando jóvenes desempleados en medio de recortes a programas sociales. La inmigración masiva, oleadas de venezolanos huyendo de crisis en los 2010, agregó presión. Refugiados con habilidades pero sin redes, terminaron en empleos precarios, contribuyendo a una tasa de pobreza que ronda el 13%, con niños aprendiendo inglés mientras preservan costumbres como las arepas rellenas de queso derretido, un bocado caliente y reconfortante en noches inciertas.
Hacia los 2010, la pandemia de opioides se acelera, puenteada por prescripciones excesivas de analgésicos en un estado con alta población anciana. Florida, con sus pill mills, clínicas que dispensaban oxicodona como caramelos, se convirtió en cuna de la epidemia. En 2010 registró 2.700 muertes por sobredosis. Siente el peso de una píldora en la palma, el silencio clínico de una sala de espera donde el olor a antiséptico masks el dolor subyacente. Esto evolucionó al fentanilo, traficado por carteles a través de puertos como Miami, barato y letal. Una dosis mortal cabe en una uña. La pandemia de COVID-19 en 2020 agravó todo. Cierres turísticos dejaron a 1 millón sin empleo, hinchando la población sin techo de 28.000 a más de 100.000 estimados, muchos recurriendo a drogas para coping en campamentos donde la humedad tropical pudre cartones y el sonido de mosquitos zumbando interrumpe sueños rotos. Culturalmente, esta transición erosionó tradiciones. Festivales como el Gasparilla en Tampa, con desfiles piratas y beats coloridos lanzados al aire, perdieron lustre ante la pobreza rampante, con olores a ron especiado ahora mezclados con desesperación. Comunidades seminolas, que operan casinos en reservas, vieron ingresos caer, afectando ritos como el Green Corn Dance, ceremonias con tambores resonantes y humo de salvia que purifica, mientras jóvenes caen en adicciones. El slang floridano evolucionó con términos como jitterbug para adictos nerviosos, reflejando una normalización trágica. Florida en esta fase de declive es un microcosmos de América costera, un estado donde el pasado turístico choca con realidades crudas, donde el aroma a océano se mezcla con el humo de pipas improvisadas. Pero este no es el fin, es el puente hacia la realidad palpable que enfrentan hoy sus habitantes. Sigamos, conectando estas grietas con las vidas que se desmoronan bajo las palmeras. Ahora sumerjámonos en la realidad palpable de Florida hoy, donde las grietas del declive se han profundizado en un paisaje de desafíos cotidianos, pero también de humanidad cruda que invita a la conexión. Imagina caminar por las calles de Miami al amanecer. La brisa salada del Atlántico se tiñe con el olor a salitre y basura acumulada, mezclado con el humo sutil de fogatas improvisadas en parques urbanos. Florida, en 2023, es un estado de contrastes agudos, con una economía turística que genera miles de millones, pero una tasa de pobreza del 13% que deja a más de 100.000 personas sin techo, muchas atrapadas en el ciclo letal del fentanilo. Esta no es una cifra abstracta. Es el latido de vidas reales, como la de Elena, una exmesera cubana de 42 años que duerme bajo un puente en Tampa Bay. Siente el tacto húmedo del concreto contra su espalda, el sonido distante de olas rompiendo contra muelles y el sabor salado de un sándwich compartido en un refugio temporal. El fentanilo, ese opioide sintético que se infiltra como una corriente submarina, ha causado más de 8.000 muertes por sobredosis en el estado en los últimos 2 años, con el 35% vinculadas a la población sin hogar. ¿Por qué aquí? En un paraíso de sol y mar. Las causas son un entramado complejo, anclado en las transiciones pasadas. Económicamente, la dependencia del turismo, afectada por pandemias y huracanes, crea empleos precarios. En Orlando, trabajadores de parques temáticos ganan salarios mínimos, insuficientes para rentes, que han subido un 40% desde 2019. Imagina a un grupo de venezolanos que trajeron consigo arepas rellenas de queso derretido y aguacate cremoso, un bocado caliente que evoca mercados caraqueños con aromas a maíz tostado, compitiendo por turnos estacionales. Cuando la temporada acaba, el desempleo los empuja a las calles, donde el fentanilo ofrece un escape barato. Una dosis cuesta menos de $3, pero su potencia es 100 veces la de la morfina. Socialmente, la falta de vivienda asequible agrava el problema. Con más de 500.000 unidades deficitarias, familias enteras terminan en moteles deteriorados o campamentos como los de los Everglades, donde la humedad tropical pudre lonas y el zumbido de mosquitos interrumpe el sueño. La pandemia de COVID-19 intensificó esto, cerrando refugios y aislando a vulnerables, mientras el sistema de salud mental, con listas de espera de meses, deja a veteranos y adictos sin apoyo.
Siente el peso de la soledad en una tienda de campaña, el viento cálido susurrando a través de rasgaduras, el tacto pegajoso de sudor en una noche bochornosa y las voces susurrantes de vecinos compartiendo historias en un Spanglish floridano como "Stat Tough Bro", para describir la dureza de la vida. Los efectos son profundos y humanos en su crudeza. En ciudades como Jacksonville, el fentanilo ha transformado parques en zonas de crisis. Personas encorvadas, con piel pálida y ojos vidriosos, moviéndose como sombras entre palmeras. Aquí, curiosidades culturales persisten en medio del caos. Mercados haitianos venden griot frito, con su textura crujiente y sabor especiado, que recuerda fiestas en Puerto Príncipe, pero ahora compartido en refugios donde el opioide destroza familias. Efectos físicos son visibles. Sobredosis que dejan cuerpos inertes en playas, donde el sonido de ambulancias interrumpe el rumor de olas al alba. Mentalmente genera paranoia y aislamiento, convirtiendo a extrabajadores en fantasmas costeros. Económicamente cuesta al Estado billones en servicios de emergencia, desviando fondos de programas como los centros de día en Ybor City, donde voluntarios sirven café cubano fuerte con espuma dulce, evocando tradiciones de Little Havana. Sin embargo, esta realidad es un espejo de empatía. Conoce a Miguel, un exadicto puertorriqueño de 35 años, que describe el fentanilo como un huracán interno que arrasa todo. Su historia: criado en un barrio donde las fiestas de salsa llenan el aire con trompetas estridentes y el aroma a mofongo, plátano machacado con ajo y chicharrón crujiente, Miguel cayó tras perder su empleo en un hotel post-huracán. Causas profundas incluyen trauma intergeneracional. Muchos sin techo son descendientes de migrantes que enfrentaron discriminación, como los seminolas en reservas, cuyas danzas tradicionales con plumas vibrantes y tambores resonantes aún se practican, pero ahora amenazadas por adicciones juveniles. Efectos se extienden a la comunidad. Estigma que aleja turistas de vibrantes distritos como Wynwood en Miami, con murales street art que narran resiliencia con colores que huelen a pintura fresca. En esta Florida actual, la crisis del fentanilo y los sin techo es un llamado a la reflexión. ¿Cómo un Estado que atrae al mundo no puede proteger a sus propios? Siente el calor humano en un centro de desintoxicación, donde grupos comparten jugo de naranja fresco, dulce y ácido, un símbolo del legado cítrico del Estado. Los problemas son reales, causados por desigualdades sistémicas y agravados por el tráfico de fentanilo a través de puertos. Pero en cada rostro marcado hay una chispa de humanidad, invitándonos a conectar emocionalmente. ¿Qué harías tú ante tal tormenta? Si esta exploración de las verdades crudas de Florida te ha inspirado a mirar más allá de las apariencias y valorar las luchas humanas, hazte parte de nuestra comunidad suscribiéndote, dándole like y activando la campanita para más inmersiones profundas con DocuTierra. En medio de las tormentas que azotan Florida, surge un espíritu inquebrantable, tejido por comunidades que transforman el dolor en acción, convirtiendo palmeras caídas en puentes de esperanza. Imagina un amanecer en las calles de Miami, donde el sol filtra rayos dorados a través de lonas improvisadas en un campamento y el aroma a café cubano fuerte se mezcla con el de pan tostado en un horno comunitario. Esta es la resistencia de Florida. No un gesto grandioso, sino el pulso diario de personas que, frente a la crisis del fentanilo y la falta de hogar, eligen forjar redes de apoyo con hilos de cultura, empatía y determinación colectiva. Siente el calor reconfortante de manos unidas en un círculo de apoyo, el tacto suave de mantas donadas que protegen de la humedad nocturna, y el sonido suave de voces en Spanglish, criol y inglés, compartiendo relatos que curan heridas profundas. Aquí, la resiliencia no es mera supervivencia, es una afirmación de identidad, un flujo que conecta el caos presente con un futuro imaginable. Conoce las iniciativas que lideran esta batalla, como el Camillus House en Miami, un refugio fundado en 1960 por hermanos católicos inspirados en la caridad que ha evolucionado para combatir la era del fentanilo. En sus instalaciones, voluntarios, muchos exadictos rehabilitados, sirven desayunos calientes, huevos con chorizo picante y arepas venezolanas,
rellenas de queso derretido, un bocado caliente y cremoso que evoca mañanas familiares con aromas a maíz tostado, simbolizando nutrición física y emocional. Aquí, programas de desintoxicación integran terapias culturales. Para comunidades haitianas, sesiones inspiradas en vodú, con tambores rítmicos y hierbas como la albahaca sagrada que perfuman el aire con notas frescas, fusionando tradición espiritual con psicología moderna para limpiar el espíritu de la adicción. La resistencia florece también en organizaciones grassroots como el Homeless Coalition of Hillsborough County en Tampa, que atiende a 1.500 personas al mes. Establecida en los 80 tras huracanes devastadores, ofrece no solo comidas. Piensa en un plato de conch chowder humeante, con trozos tiernos de caracol en un caldo especiado con pimientos que pican la lengua y calientan el cuerpo. Una tradición de las Keys que une a isleños en días tormentosos, sino clínicas móviles para pruebas de fentanilo y distribución gratuita de naloxona. Siente el pulso de la comunidad aquí. Voluntarios cubanos preparan medianoches. Sándwiches de cerdo asado con pickles crujientes y mostaza, prensados hasta dorarse con un crujido jugoso, recordando meriendas en Little Havana que celebran la supervivencia post-exilio. Estas iniciativas abordan causas raíz como el trauma, talleres de arte-terapia donde sin techo crean mosaicos inspirados en mosaicos seminolas, con conchas y vidrios coloridos que narran historias de resistencia indígena, ayudando a procesar el dolor de la adicción. En un año, la coalición distribuyó 15.000 kits de naloxona, salvando vidas y fomentando agencia. Personas como Rosa, una madre puertorriqueña de 40 años que tras rehabilitarse, ahora lidera grupos, compartiendo cuentos orales sobre boricuas fuertes que vencen tormentas, adaptados para inspirar recuperación. La cultura juega un rol vital en esta resistencia. En barrios como Little Haiti, festivales como el Haitian Flag Day reúnen a miles con música compas al son de tambores vibrantes, donde se comparten platos como taso, cabrito marinado en cítricos y frito hasta crujir, liberando aromas picantes. Estos eventos no solo celebran herencia, sino que recaudan para programas antiadicción, conectando generaciones. En comunidades seminolas, powwows, con danzas tradicionales y humo de salvia purificadora, fomentan sobriedad, mientras el slang floridano fortalece lazos. Frases como "We in this together, fam" se usan en grupos de apoyo para motivar. Organizaciones como Feeding South Florida, una red de bancos de alimentos, presionan por políticas. En 2021, impulsaron expansiones de viviendas de apoyo, logrando 1.000 unidades nuevas con fondos estatales. Imagina una reunión en un centro comunitario, el olor a empanadas fritas mezclado con determinación, voces elevándose en multilingüe por cambio. Estos esfuerzos reducen el estigma, invitando a la empatía. Voluntarios capacitan en primeros auxilios para sobredosis, salvando vidas en momentos críticos. La resiliencia de Florida es un testimonio vivo. Comunidades arraigadas en tradiciones como las parrandas puertorriqueñas, fiestas navideñas con guitarras y risas, recordando unidad, transforman dolor en acción. No es perfecto. Desafíos persisten, pero cada historia de recuperación es un hilo que fortalece el tejido social, conectando el abismo actual con posibilidades futuras. Sigamos explorando cómo, más allá de la oscuridad, Florida revela facetas luminosas que nutren el alma. Más allá de las tormentas que el fentanilo desata en las calles de Florida, existe un otro lado que irradia con la vitalidad de su esencia tropical, un mosaico de experiencias que invitan a redescubrir el estado no como un paraíso perdido, sino como un tapiz vivo de cultura, naturaleza y creatividad que nutre el espíritu. Imagina dejar atrás el bullicio urbano de Miami y adentrarte en los Everglades, un vasto pantano donde el sol filtra rayos a través de cipreses centenarios y el aire húmedo lleva el aroma terroso de musgo y agua dulce. Aquí, paseos en airboat cortan la superficie quieta, con el zumbido de motores mezclado al croar de ranas y el aleteo de garzas blancas, ofreciendo un refugio sensorial donde el tacto fresco del viento en la piel disipa el calor opresivo, recordando que Florida es un santuario ecológico con más de 1.300 millas de costa,
hogar de manatíes gentiles que nadan en aguas cristalinas, invitando a reflexiones sobre la armonía entre humano y naturaleza. La gastronomía de Florida es un festín que une herencias diversas, revelando capas de alegría comunitaria. Pasea por el mercado de Ybor City en Tampa, donde el sol calienta puestos rebosantes de productos. Key Lime Pie, con su corteza crujiente y relleno ácido dulce que se deshace en la boca, un postre icónico de las Keys con jugo de limas locales que evoca brisas oceánicas. Prueba el Stone Crab Claws, garras de cangrejo frescas servidas frías con mostaza picante, capturadas sosteniblemente en el Golfo, con una textura tierna que cruje y libera sabores salados, una tradición que celebra la abundancia marina mientras fomenta conservación. En Little Havana degusta un Cuban sándwich prensado hasta dorarse, con capas de cerdo asado jugoso, jamón y queso derretido, acompañado de un mojito refrescante donde la menta machacada y el ron liberan aromas herbales y cítricos que enfrían la garganta en tardes calurosas. Comunidades haitianas ofrecen diri ak poa, arroz con frijoles rojos cocidos en caldo especiado con clavo y tomillo, un plato reconfortante con texturas suaves que evoca fiestas familiares, mientras en Orlando, influencias sureñas traen fried green tomatoes crujientes con remoulade cremosa, un bocado ácido y frito que une sabores del delta con el sol floridano. El arte y los festivales iluminan este lado vibrante, contrapesando la oscuridad con expresiones creativas. En Wynwood Walls de Miami, murales street art transforman muros industriales en explosiones de color. Pinceladas audaces narran historias de migración, con texturas rugosas que invitan a tocar y olores a pintura fresca mezclados con café de ventanitas cercanas. Siente el pulso de Art Basel, un festival anual que atrae a miles con instalaciones interactivas donde el sonido de música electrónica se funde con risas multilingües, celebrando diversidad cultural. En Key West, el Fantasy Fest desata desfiles extravagantes con disfraces emplumados y carrozas, el aire cargado de confeti y el tacto suave de beats lanzados, un carnaval que honra la excentricidad isleña con ritmos de conga que hacen vibrar el suelo. Comunidades seminolas en reservas como Big Cypress preservan danzas tradicionales con plumas ondeantes y tambores resonantes, acompañadas de cheeky huts, estructuras de palmas con techos abiertos que dejan pasar brisas frescas, evocando conexión ancestral con la tierra. La naturaleza ofrece escapes serenos, como las playas de Sunnyvale Island, donde conchas multicolores crujen bajo los pies y el olor a algas marinas se mezcla con sal, ideal para recolectar tesoros que inspiran artesanías locales. En Ocala National Forest, senderos serpentean entre pinos altos, con el tacto suave de agujas caídas y el sonido de manantiales burbujeando, un oasis para caminatas que reconectan con la paz interior. Festivales como el Calle 8 en Miami unen a miles con salsa estridente y empanadas fritas crujientes rellenas de carne especiada, un estallido sensorial que fomenta unidad. Este otro lado no niega el dolor, lo trasciende, invitándonos a conectar con la resiliencia de Florida. En galerías como el Pérez Art Museum, exposiciones de artistas latinos usan formas fluidas para narrar superación, con colores que evocan atardeceres tropicales. Es un Florida que alimenta almas, donde el calor humano disipa la frialdad de la crisis, conectando pasado y presente en un flujo de esperanza renovada. Florida, ese mosaico tropical bañado por el sol y salpicado de palmeras que susurran al viento, nos ha guiado en un viaje que entrelaza sus raíces exploratorias con las tormentas del presente y los destellos de un futuro resiliente. Desde sus orígenes en 1513, cuando Ponce de León pisó playas vírgenes en busca de juventud eterna, y tribus como los seminolas navegaban pantanos con canoas que cortaban aguas quietas, hasta el auge turístico que erigió imperios de fantasía en Orlando y barrios vibrantes en Miami, donde inmigrantes cubanos, haitianos y venezolanos tejieron sabores como el Cuban Sandwich, prensado con jugos chisporroteantes y ritmos de salsa que hacen vibrar el suelo. Siente cómo el pasado resuena en cada tradición. El aroma a key lime pie ácido dulce en mercados al aire libre, el tacto suave de conchas recolectadas en playas que evocan armonía indígena y el eco de tambores vodou que purifican espíritus en noches húmedas. En el presente, la realidad golpea con la fuerza de una ola.
Más de 100.000 sin techo luchan contra adicciones letales, con sobredosis que marcan el pulso de un estado donde el turismo precario y la falta de vivienda asequible agravan el ciclo. Pero aquí, en el corazón soleado, la resiliencia brilla. Iniciativas como Camillus House y coaliciones locales tejen redes de apoyo, integrando rituales haitianos con terapias modernas, salvando almas con naloxona y comidas compartidas que huelen a hogar. Mirando al futuro, hay esperanza en el horizonte. Políticas para vivienda asequible, programas de rehabilitación culturalmente sensibles y el espíritu comunitario que convierte dolor en acción, imaginando un Florida renovado donde playas y pantanos florezcan en equidad, honrando su diversidad como un faro para el mundo. Este estado nos invita a reflexionar. En un paraíso de contrastes, la verdadera juventud eterna radica en la empatía colectiva, en ver más allá de las tormentas para nutrir lo que une. Si pudieras compartir una tradición cultural de Florida que te inspire resiliencia, ¿cuál sería y por qué? ¿Qué cambio sistémico crees que podría romper el ciclo del fentanilo en comunidades sin techo? ¿Qué rincón oculto de Florida te gustaría explorar para descubrir su lado positivo? Compártelo en los comentarios y, mientras reflexionamos juntos, suscríbete al canal, dale like y activa la campanita para que sigamos desentrañando las historias profundas del mundo con DocuTierra. Tu voz es parte de este viaje.